Nicä boba acıyêr oollarını, hep ölä Saabi Allah acıyêr onnarı, kimin var korkusu Onun önündä. 102-nci psalom, 13-üncü er. Nicä boba acıyêr. Başka laflarlan deeriz, sever, iilik dileer, iilik verer uşaklarına. Hep ölä Allah da acıyêr, sever, iilik verer Onu sayannara. Bir kerä olmuş olay, taligaya koşulu beygirlär nedänsä ürkünmüşlär da başlamışlar kaçmaa. Çorbacısı çabuk kaçmış artlarına, tutunmuş terbilerdän, onnarı tutarak düşmüş, beygirlär dä üstündän geçmişlär. İnsannar, angıları kaçmışlar yardıma, sorarmışlar, neçin o pek savaşardı durgutmaa o beygirleri. Saabi zor hem yavaş seslän cuvap vermiş: "Gidin, bakın taliganın içinä." İnsannar bakmış taliganın içinä da görmüşlär orada küçük çocucaa. O korkmuş pek, ama zarar kabletmemiş. Te nedän bobası yaşamasını bu türlü riska koymuş. O çocuunun yaşamasını kurtarmaa savaşmış. Sevgi beterinä bu risk. Paalı uşaklar, sizin ananız, bobanız severlär sizi. Ama ne soy siz davranêrsınız onnara? O uşak, angısı sayêr anasını, bobasını, kendi uşaklarına da sevinäbilecek, hem bölenin duasını işidecek Allah. Bobasını sayan uzun hem ii ömür yaşayacek. Allahı sesleyän anasına deyni büük uslanmak olacek. Allahtan korkan adam sayêr anasını da, bobasını da. Say ananı hem bobanı işinnän, da kabledecän onnardan ii sözlenmäk. Uşaklar, koruyun ananızın hem bobanızın ii sözlemelerini taa çok, ne kadar onnardan kalan varlıı. Nicä biz davranêrız Saabi Hristosa, angısı bizim kurtulmamız için dünnemizä geldi, yaşamasını verdi kruçada hem dirildi, biz afedilmiş olalım deyni? Severmiz mi biz Onu? İnsanın halis sevgisi Hristosa belli olêr onun havezliindä izmet etmää hem kurban getirmää. Herbir insan çaarılı sevmää Hristosu diil sade laflan, ama işinnän dä.